K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq yo chi xik Jerusalén, li Jesus kinume'k sa' xyanq Samaria rik'in Galilea. Ut naq kox'okaq sa' jun li tenamit, lajeeb' chi winq saqlep rixeb' ke'elk chaq chi xk'ulb'al. Ke'xaqliik chaq chi najt ut ke'xye chi kaw xyaab'eb' xkux: At Jesús, at aj Tzolonel, chawuxtaana qu! Naq li Jesus kirileb', kixye reheb': Ayuqex ut k'ehomaq eerib' chiruheb' laj tij. Ut naq yookeb' chi xik, ke'k'irtasiik. Jun reheb' a'an kiril naq xk'iraak, jo'kan naq kisutq'iik chaq, yo chi xnimankil ru li Yos chi kaw xyaab' xkux. Koxhupub' rib' chi roq li Jesus ut ki'ok chi xb'anyoxinkil chiru. Ut a'an jun aj Samaria. Toja' naq li Jesus ki'ok chi xyeeb'al: Ma ink'a' tab'i' xe'k'iraak sa' lajeeb'al? Ut li b'eleeb' chik, b'ar wankeb'? Ma ka'ajwi' a'in li jalan xtenamit xsutq'iik chaq chi xnimankil ru li Yos? Ut kixye re: Xaqlin ut ayu, laapaab'aal xkolok aawe. Raatin li Qaawa'. Xakuxtaana ruheb', jo'kan naq xe'k'ira ut xe'xtaw li xkolb'aleb'. Rik'in aarahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laaWalal Qaawa' Jesus. Rik'in aarahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laaWalal Qaawa' Jesus. Rik'in aarahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laaWalal Qaawa' Jesus. Rik'in aarahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laaWalal Qaawa' Jesus. Laa'o ajwi' Qaawa', chwak'irtasi taxaq chiru qamajelal re tqataw li sahil wank. Rik'in aarahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laaWalal Qaawa' Jesus. Rik'in aarahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laaWalal Qaawa' Jesus. Wanko sa' li yajel, maak'a' li qatzolb'al, maak'a' qakawilal ut qach'och b'arwi' Rik'in aarahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laaWalal Qaawa' Jesus. Rik'in aarahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laaWalal Qaawa' Jesus. B'antiox aawe Jesus, k'ajo' nakoohara, jo' naq laa'at xara eb' li yaj junxil kutan.